togon nami maho tu bagas muna asagabe keluarga Sitiruon, keluarga na bahagia hamu di tonga-tonga ni para keluarga muna. Asayame si tabatua parlinggoman si borok di batado na martua Luhut mahita di Paroro. Di son hami hula-hula muna pasahato nulos asa tubuh mahalosi di dolo ni pitu batu. Di son hami hula-hula muna marga si topul pasahaton ulos panogu amat tamartua di batado anggo sileho pasu-pasu. Openo yang amang pada nami. Naing togon nami mawere nami nang boru nami tu bagas nasida. Baik damang ma godang nahobar tusi.